zo. Atu ah Thuthang ṭha simnak kan hmannak caan si ding ih kan zapi in Bawi Khrih hmin in zalennak kan run bawk hna te. Tuisa a caan ti tiang Pathian in duhsak in in hruai ih Pathian in a zaangfahnak in coter ih Pathian kan ram ah i lut tlang in amah thangṭhat sunglawi ding ih, hi a zaangfahnak hmang taktak in cotertu Pathian min sunglawi sin ko seh. Amen. A suaktu nan zate parah Pathian in thluasuahnak lo pek hram seh. Amen. Rom a bung 2-nak sung kan rak siar pei. Rom bung 2-nak Rom bung 2-nak cang 4 pate kha kan siar ding. Asilole Pathian ih ṭhatnak in sual sirnak ah a lo hruai ti thei loin ṭhatnak a neih tam zia le a mizawi thei zia le a thinsaunak cu zianghman ah na siar lo a si. Voikhat in ka siar sal ding. Asilole Pathian ih ṭhatnak in sual sirnak ah a lo hruai ti thei loin ṭhatnak a neih tam zia le a mizawi theinak le a thinsaunak cu zianghman ah na siar lo a si. Cun Pathian thu kan ruat khawm hlah dingmi Pathian lakih sual sirnak thawn pehpar aw in tuzan ah Pathian thu kan rak zir tlang ding sisehla Pathian thu thlacamnak kan nei ta pei. Pa, nang in zaangfah lo sehla zoso kanmah in zaangfahtu um ding. Pa Pathian, miṭha le misual tlun in a cotermi zaangfahnak lawng si lo, Fapa Jesuh Khrih sungah na thu na ṭongkam in na zaangfahnak hleice tlak cotu in siter tuzan ah cuih na thu cu Bawipa kan nunnak cio ah a thar in Bawipa in theihter awla Bawipa kan sung nunnak ah Bawipa in fianter aw. Zirhtu Thlarau Thianghlim nangmah na si ruangah Bawipa kan hnenah kan hmu aw. Hmun caan kan nunnak lo kian le sal in rundamtu Jesuh Khrih hmin thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Kan Pathian hi minung vek a si lo ih kan Pathian hi ziangtik khalah sual a zoh liam mentu, ṭhat lonak a hmu liam mentu kan Pathian a si. Curuangah mipum siarnak a tumpi 32 a fate 23nak ah, Maw Israel te aw, na sualnak in a lo man ding a si, tiah a si. Na sualnak in a lo man ding a si. Curuangah kan nunnak ah kan theih dingmi hi ṭhat lonak na tuahmi hi na hngilh maw, na hngilh lo maw ti kha a si lo. Na thei maw, na thei lo maw ti kha a si lo. Pathian in thil ṭha lo kan tuahmi parah kan Pathian cun a ngai poimawh ih kan Pathian cun a thei hlei a si. Cuvek thotho in Bawipa hmin in thil ṭha na tuahmi khal a thei thotho. Cuvek thotho in thil ṭha lo kan tuahmi hi Pathian in a thei a si. Curuangah kan nunnak ah hin nasa in kan ralring, ralring taktak in nung le tlangleng kan ṭul taktak a si. Ziangruangah cuih na sualnak in a lo man cang a si. A hmu lo men lo, na hngilh ruangah, na ṭhat lonak na tuahmi kha na hngilh zo ruangah, na theih nawn lo ruangah a ral ta, a um nawn lo ta a si lo. Cuih na tuahmi na sualnak, na ṭhat lonak ngei in nangmah a lo man sal a si. Pathian in sual ngaidam thei lo ding a si. Sual ngaidam thei lo ding pahnih te kan tarlang ding. A pakhatnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih leitlun a dam lai ah thil mangbangza mak tak, mangbangza thil mak pawl a tuah. Cutikah Farasi pawl in ziang an ti, Mate tumpi 12 a fate 31, 32 khami tlun lam sin kan siar si le hi thu thawn pehpar in kan rak ding. Jesuh mangbangza thil mak a tuahmi tlunah Farasi pawl in ziang an ti ti le, hi pa cun, hi pa hin Beelzebul ih hmin in khuasia a dawi si, an ti. Cutikah a fate 31, 32 a thleng tikah Jesuh in ziang a ti? Pa tlun ih sualnak a tuahtu cu ngaidam a si ding. Fapa tlun ih sualnak a tuahtu cu ngaidam a si ding. Sikhalsehla Thlarau Thianghlim a relsiatu, Thlarau Thianghlim a thangsiattu cu atu ah siseh, a ra lai dingmi ah siseh, a hrangah ngaidamnak a um lo. Jesuh Khrih mangbangza thil mak a tuah hi ziang thawngin a tuah a si ti le Thlarau Thianghlim huham cahnak thawngin a ṭuanmi a si. Cui Jesuh Khrih tlun ih hnaṭuantu Thlarau Thianghlim kha Farasi pawl in ziang an ti? Beelzebul an ti. Curuangah cui Thlarau Thianghlim relsiattu Farasi pawl hrangah sual ngaihdamnak a um lo. Sin against the Holy Spirit. Tuni ah Thlarau Thianghlim cuti vekin relsiatnak cu a um thei nawn lo, ziangruangah ti le Jesuh Khrih leitlun ah a um nawn lo ruangah. Hmansehla Pathian in ngaidam thei lomi sual a nei. Ngaidam thei lomi a nei cu ziang si ti le sual sir duh lo sual cu Pathian a ngaidam ve lo si. Curuangah mitu kan rak siarmi ah khan Rom bung 2 cang 2nak ah, asilole Pathian ih ṭhatnak in sual sirnak ah a lo hruai ti thei loin, Pathian in tuni tiangah a lo nungter, a ṭhatnak na tlunah a langter reromi hi a san ziang si. Na ei na in ding men ah le na sin le fen le na lungawi na hlimnak ding men a si lo. Pathian kan tlun ih a ṭhatnak a langternak cu kan sual kan sir ding a si. Kan palhnak hi Bawipa lakah sual sir in Bawipa lakah kan tlunnak ding a si. Curuangah kan Pathian in cui kan sual kan sir theinak dingah Pathian in a ṭhatnak hausa taktak, the riches of His goodness a ti. A ṭhatnak hausatnak cu kan tlunah nitin tein pe. Miṭha tlunah, miṭha lo tlunah a ṭhatnak, a zaangfahnak a coter lawng tawk lo, a hleice zaangfahnak tiangin Pathian in kan tlunah a luang liamter si. Cucu ziang thawngin? A thu, a ṭongkam thawngin si. Na nunnak taktak ah dam. Zalen takin Bawipa ah hi kan nunnak cu vanram nun a si ti ih kan nun rori kan tepsuah theinak ding lam si in Pathian in sangka in onsakmi cu sual sirnak a va lo. Sual sirnak um lo zaangfahnak sual ah kan rak zir zo. Bonhoeffer, Pathian mi Bonhoeffer in hitin a ti, sual sirnak um lo zaangfahnak cu a man onmi si. Um si. Pathian ih zaangfahnak mak bik, Pathian Pathian zaangfahnak thuk bik, Pathian in thinlung taktak in tongtertu a zaangfahnak kan tep theinak cu sual sir in Bawipa lam kan kir tikah Pathian in zaangfahnak mangbangza in tepter a si. Pathian in kan thlarau sangnak kan sak hi si. Curuangah kan tlunah a ṭhatnak, a harsatnak a langter. Rom in ziangtin sim. Pathian in mi a zawi theinak. Pathian in a lo zawi lo seh, na thihnak a rei tuk zo. Si lo seh. Na nung tlak si. Rawl ei tlak te na si si. Pathian lo zawi lo si. Kan Pathian misual zawi theitu Pathian a lo zawi ringring zik lo. Pathian in zawinak a um ringring lo ding san thuk in limit a nei ve. Tuni ah Pathian in a lo zawi lai ah Bawipa lakah tlan lut uhsi. Leitlun ah ziang na si har. Nang tuni ah Bawipa lam lawngah si. Na nun himnak ding le na nun thlamuang tak in, him tak in, diriam tak in, cinat tak in leitlun ah na nun theinak ding Pathian in sangkah lo an sak. Pathian in nangmah a lo zawi lai. Bawipa, hi ka si. Bawipa, a pathumnak ah Rom bung 2 cang 4nak ziang sim. Pathian in thinsaunak. Pathian in in zawi men lo, Pathian a thin tla sau lai si. Pathian in sunglawi seh. Pathian a thinsau lai. Peter kuat hnihnak sung ta kan sak ta pei. Peter kuat hnih a tumpi 3 sung ta, tawite kan rak siar ta pei. Pathian i thinsaunak thawn pehpar awk in Peter i in rak sim mi. Peter kuat hnihnak bung 3 cang 4nak in rak siar tu. Peter kuat hnihnak bung 3 cang 4nak kan siar ding. A rat salnak ding thutiam cu khui ah so a si? Kan pupa pawl an itthat ihsin thokin thil hmuahhmuah hi sersiam tir ih an si dan vek tein an um peh vivo fawn, an ti ding. Khuimaw, danglam ual lo. Hlan kan pipu pawl an thi, kan pipu pawl san ih thil um dan vek tein atu tla si ko ual. Khuimaw Jesuh Khrih cu khui a ṭum ual lo, an ti ding. A fate panganak ziang a ti? Ziangahtile annih in hihi an thei duh lo hrim. Pathian an thei paih lo hrim. Pathian ih ṭongkam ziangah an rel lo. Pathian ih ṭongkam thupi ah an lak lo. Unau, tuni ah Pathian thu na nunnak ah ziangtluk thupi maw? Pathian ih thu kan nunnak ah thupi in na lak nawn lo a si ahcun, Pathian thu cun na hla vivo. Pathian tlunah tandai ah na nei vivo. Na zumnak a derthawm vivo. Cutikah netabik ah ziang, Pathian cu khui maw tiah ti a on te si. Hi pawl in a rat salnak ding thu thawn pehpar aw in thei an paih lo hrim. Kan ṭang ding. A fate pakuanak ah, mi hrekkhat in khulfung in an ruah vekin Bawipa cu a thutiam ah a khulfung lo, asinain zohman an hloral ding a duh lo ih mi hmuahhmuah an sir awk ding a duh sawn ruangah kan lam ah thinsau in a um hrih sawn a si. Pathian ziang ruangah kan tlunah a thin a sau lai ti le mi hmuahhmuah an sual sir ih Bawipa hnenah an kir theinak dingah Pathian a thinsaunak a bot sau hrih lainak a si. Cucu siang na siang lo si maw tiah Rom in a simnak a si. Curuangah Pathian in nang le kei sual sir in Bawipa amah hnenah kir dingah a ṭhatnak, a thinsaunak, a zawinak a um lai ah Bawipa hnenah kir a si. Na kir duh lo le ziang thleng ding. Rom tumpi 2 thotho ah a fate 5nak in, asinain na luhlulnak le na lungruhnak thlun in thinhengnak ni le Pathian ih thuṭhennak dik a lang ding ni hrangah nangmahte thinhengnak na khawlkhawm sak aw a si, ti lo. Pathian ih sual ngaidam thei lomi cu sual sir duhnak a si. Nun pumpan ve mai. Mi phur le phur, mi phur le phur lo. Bawipa, na nun thlennak ding sung cu Bawipa ih ṭhatnak a zaangfahnak Pathian lo coter. Pathian ih thinsaunak le Pathian ih mi a zawinak tu ni ah na hnenah a thlengter. Bawipa ti. Na sir duh lo, Bawipa na pan duh lo a si ahcun, Pathian ih na tlun ih dik zet ih thu a ṭhennak cu nangmah le nangmah te na khawl khawh a si, tiah Baibal a si. Cang 6nak. Anih cun mikip an tuahmi vek cio in a rul ding. Zo in Pathian. Tuni ah leitlun ah duhtawk in duhtawk in an tlangleng hluahhlo hi Pathian in thu a ṭhen lo tiah na ruat a si. Ngai aw, Pathian thuṭhennak an tlunah thleng hrih ding. Ngai aw, na tlunah Pathian in dik zet in thu a ṭhen hrih ding a si. Bawipa lam hruai sal si. Bawipa thawn diknak thawn, Bawipa ih diknak thawn kan nun dik zet in ke kar uh si. Curuangah Saam 50 kan rak zoh ding. Saam 51nak sungah tawite kan rak zoh ta ding. Siangpahrang David, siangpahrang bawipa Bathsheba thawn an thluk tikah, Bathsheba itpi in a um tikah, Pathian in Nathan hnenah thu a sim. Nathan, va feh lo lio a rang thei tawk in Pathian in a simtermi hmuahhmuah a sim. David siangpahrang bawipa, na ram ah mi Pathian mi pakhat cu a lian zet si, tuu tam zet a nei. Sinain mi farah pa te cu tuu pakhat te lawng a nei, a duh tukmi tuu pakhat te lawng a si. Zingzan amah thawn rawl a ei, a kheng thawn ṭawm aw rori tiangin rawl ei si. A duh zetmi tuufa hi a Sinain ngai aw, David siangpahrang bawipa, voikhat cu milian pa in mikhual a nei. Cutikah milian pa in a tuu kha that duh loin mi farah pa te a duh zetmi a tuu cu laksak a that ih mikhual a ei. David siangpahrang bawipa cu a thin kan ram ah cu vek lo a si. A let thli a si. a zet si ding mi si. Nathan in ziang a ti? David siangpahrang bawipa, cucu nangmah a si. David siangpahrang bawipa, cucu nangmah na si. Nathan, na ningsak lo maw? Siangpahrang zo ko ka si, a ti lo. Cun David in Pathian ih phuansuahnak le Pathian ih simmi, Nathan hmangin a simmi cu David siangpahrang bawipa in Saam hlabu ah a ngan sal, a fate, tumpi 51nak ah, Maw Bawipa, na duhdawtnak, na duhdawt zaangfahnak vekin ka parah lainatnak nei hram aw. Na zaangfah lainatnak a tam bangin ka daan buarnak pawl hi thai hlo hram aw, tiah thla a cam. David siangpahrang bawipa a fiang tuk lo. Pathian, na daan ka buar zo si. A tak kan siar ding. Ka diklonak ihsin i khotfai verver awla ka sualnak ihsin i thianfaiter hram aw. David siangpahrang bawipa Pathian ṭongkam tleunak in a nunnak a sualnak a hmu tikah, Bawipa, tiah Pathian amah thotho a tlanhlo sal si. A fate pathumnak, ziangahtile ka daan buarnak pawl hi ka thei a si. Ka sualnak cu ka hmaiah a um ringring. Fate palinak, na parah, nangmah ih par lawngah ka rak sual ih hi thil ṭha lo hi na mithmuh ah ka rak tuah. Curuangah na ṭong tikah thiam na co ih thu na ṭhen tikah na dik a si. Ngai hnik, kei cu dik lonak sungah semsuahmi ka si. Ka nu in sual in i von, Pathian, na par lawngah si ka sual. Tuni ah thil ṭha na tuahmi hmuahhmuah minung parmi a si, Pathian parmi a si. Na zaangzelnak ihsin thawkin, na daithlangnak ihsin thawkin, Bawipa na ngainat lonak ihsin thawkin, kan ruahnak, ngaihtuahnak, Bawipa lak ihsin kan tlan, kan pial ihsin thawkin, midang tlunah kan sual si lo. Nangmah le nangmah par khalah na sual si rih lo. Bawipa tlunah, Pathian nangmah tlunah ka sual a si tiah kan sualnak thei in Bawipa lakah kir dingah Pathian cu a ṭha ringring si. Bawipa zaangfahnak mangbangza a cang a si. Curuangah David siangpahrang Bawipa in a sim vivo a tangah, ka sualnak ihsin na hmai thup hram awla ka dik lonak hmuahhmuah hi thai hlo hram aw. Maw Pathian, ka sungah thinlung thiang sersiam awla ka sungah thlarau dik tuah thar sal hram aw. Nunnak dik taktak si. Curuangah a tangah a rak sim vivo. Na rundamnak lungawinak cu i pek awla na tirhsiannak thlarau in i kai hiat hram aw. Zan ah Bawipa lakah kan sual palhnak maw? Bawipa lakah sungmun in Pathian hmaiah tlan lut leh sal in Pathian a zaangfahnak, a ṭhatnak, a thinsaunak hmuahhmuah na sualnak sir dingah Pathian a lo damtermi si. Pathian hnenah kir sal. Na nunnak hmuahhmuah Pathian in a lo damter thluh ding. Curuangah Saam 17nak sungah, 117nak sungah ziang a rel ve? Pathian ih duhzawng thawinak cu thinlung kekkuai hi a si. Maw Pathian, nang cun a kekkuaimi le a si lomi thinlung na hnong hna lo. Bawipa thawn lungawi a si. Bawipa ih thinlung ihsin a luang liammi a duhdawtnak cohlang a si. Bawipa ih lungawinak sungah kan tlan luh theinak ding a si. Na nun mangbangza in Pathian in a lo duh. Na taksa nunnak ih na hmakhua tiangin Pathian in mangbangza in a lo siarsak ding si. A thiam tuk kan Pathian. Mi hruai a thiam tuk. David siangpahrang Bawipa nasa takin kekuai in Bawipa lakah sual a sir ko nain a tuahmi parah Pathian a let thli in David siangpahrang Bawipa a atter. Sual Bawipa in a rak. Pathian thawn an sual hnuah Bawipa thawn diriam takin pawlkomnak an neih tho nain a sualnak ih man cu a tong thotho si. Pathian in sualnak a zoh men lo, ṭhatlonak a hmu men lo, a zoh liam men lo. Bawipa ta hi si. Bawipa in na nunnak maktak amah sung ih tihdamnak sungah Pathian in a lo umpi. Amah lawngte na tuahmi na sualnak cu Bawipa le Pathian karlak ah si, thu a lo ṭhen. Tlang hluahhlo men hlah uhsi. Hi leitlun mi pawl ih tlang dan le ruah dan vekin tlang hluahhlo men hlah uhsi. Pathian cu ṭhen hlah uhsi. Pathian thinhengnak kanmah le kanmah khawltu kan si pang ding sian aw hlah uhsi. Sihmanhsehla a thinlung zakin Bawipa hnenih a ratu pawl cu Pathian hnen ihsin ngaidamnak an co ih, Pathian hnen ihsin mithmai ṭha an co ih, Pathian ih thluasuahnak sungah Pathian in a hruai hna a si. Mangbangza Pathian in sundamnak maktak cing. Na ralsa tla lut deuh deuh si. A mithmai mawk deuh deuh si. Kan thih ding. Kan boruak le kan dinhmun Nahum sungah tampi a rak thleng danglam ding ka thei. Khami ah phurrit in um duh hlah. Pathian in a lo hruai thei. Na sual sir in Bawipa lakah kir aw. Kawlram ah a lo hruai ding, khilam ah a lo, a thu thu si. Tlung khalle a nuam, feh khalle a nuam. Maw na sualnak phurritpi phurh in thinhar mangbang thinpit in tiangter. Pathian in na hrangah sang a lo. Pathian ṭhatnak na hrangah. Pathian thinsaunak a um lai. Pathian a lo sawi lai. A lo i Bawipa. Tawk lo. Thei dah lo mi tiang Pathian in a lo sim. Na nun a lo hrem lam. Pathian in a thuthup tiang a lo sim. Amah mithmai ṭha lawng ko, minung mithmai ṭha tiang Pathian a lo tonter ding si. A thiam tuk kan Pathian. A thiam. David nunnak ah nasa tak ih Pathian thawn kekkuainak, Bawipa lakah kekkuai in David a kir sal tikah a nunnak a cem tiang in Pathian in ka lungput David tiah a ti tho. Bawipa lakah kir sal a si. Ka lungput David. Siangpating Pathian thin. Siangpating Pathian thin. Nangmah te lawng ih thinlung cu a rit tuk si lo si. Nangmah te lawng ih ruahnak cu nau a pit hluah lo si lo si. Rau, a ṭhatnak cem si. A zaangfahnak a um si lo so, rau si Bawipa nih. Kan thinlung ruhnak le kan hngawng khohnak hmuahhmuah khal Pathian in khiak thluh si. Ra aw Bawipa hnenah a lo khiaksak thluh ding, a piralter thluh ding, Pathian in nun thar in a lo tum ding sal ding si. Kan Pathian mangbangza Pathian si. Tucaan ah saupi si lo. Pathian zaangfahnak sungah, a ṭhatnak sungah, nangmah sual ngaidam dingah Pathian a ready si ruangah na hrangah Jesuh Khrih thisen a hlawm ding cang a si. Sual sir hmuahhmuah ngaidamnak an co cuang lo. Zuripa zan tin sual a sir nain ngaidamnak a co cuang lo. Poi tuk. Thaizing le tho. Khavek sual sir sir. Hmuhsuam aw. Sihmanhsehla, David bangtuk in Bawipa, ka tlunah na duhdawtnak, ka tlunah na zaangfahnak, na ngaidamnak in pek leh sal aw, tiah Bawipa lakah tlanlut ih a kehram ah thinlung nunnak kekkuai in Bawipa lakih a tlanluttu rengreng Pathian in a ngaidam si. Pathian in nun thar in a tung ding sal si. Pathian amai nunnak in a thuam sal ding si. Pathian amai sunlawinak a thuam sal ding si. Kan Pathian hi pinsaya a si. Kan Pathian cu a thar ih tum ding sersiamtu Pathian a si. Pinsaya a si. Thil ṭha lomi remtu kan Pathian si lo ve. Na ṭhat lonak malte lai kha tan ih Pathian a thar rem kha vek si, Pathian kha vek si. Nunnak zaten hlan thluh ih Pathian in cu pawl hmuahhmuah cu a thar in a tum ding cucu si kan Pathian cu. Nan pinsai men ah na ruat pang si ahcun nan ṭhel aw Pathian. Nun remtu men si lo, nun thlengtu kan Pathian si. A thar in nun thlengtu si. Bawipa lakah a si. Mangbangza a zaangfahnak, mangbangza Pathian a thinsaunak na tuah ding. Mi khal Khrih hnen tiang hruai thei ding dinhmun ah Pathian in a lo dinpi lai ding si. Nangmah hmangin Pathian ih thluasuah a luang ding. Na nunnak ah luang phawt seh. Cu lawnglawng ah na nun hmangin Pathian a hmuhsuak ding si. Nau, zin dang um lo. Kan sual si Bawipa hnenah tlan lut ih amah ih sersiam tharnak le tlun ding sang ah kan i tlan tu lai tiah tuzan ah Pathian thu kan sim kan zan Pathian kan sawm kan sak seh. Amen.